Saa. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatene watinda nesa. Va studio twatinda nesa, ve syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye ila syĩkĩkie, na ĩndĩ nĩsyo tũkũelesya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda. Maũvoo aa nũkũnenga, eũnenga kwa nzĩa ya meko. Neena naitũ 23915 ambĩĩsya na Ndeto TV. Mũtongoi TV nĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩndĩ aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Archbishop Timothy Ndambuki kwenda ngwatanĩo ya kaunti itatũ sya Ũkamba SEKEB ĩkonye ayumbe ĩkwate vinya ĩtetheke. Mũyumbe Gideon Mũliungi kwenda matakĩtalĩ ma Mwingi Level 4 ala meũtw'ĩkĩkana manatumie andũ atatũ matiwa nĩ thayũ mekĩwe mbĩnĩ. MCA wa Ndalani Francis Kĩtaka nĩwalikĩlĩla kũtetheesya kũalyũla sula wa ilasi sya sukulu wa mũsingi wa Mũũsinĩ ũla wĩ vathũku. Na ekali ma mũsyĩ wa Mwingi measya nĩmakũnĩkĩte mũno nĩ mwoo wa kĩw'ũ kaunti ya Kitui yaanw'e vethĩwe kaunti nzaũ ya Mwingi matetheke. Vilingi wa maũvoo. Kalivu twambĩĩsye. Archbishop wa kanisa wa ABC vaa Kenya na ĩlembetanĩ ya Africa wumĩlonĩ wa sua, Doctor Timothy Ndambuki nĩwakũlya ũtongoi wa ngwatanĩo ya kaunti itatũ sya Ũkamba SEKEB wĩkĩe walany'o wa kũkonia ambunge kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ngwatanĩonĩ ĩsu ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya atongoi Ũkamba nĩmakwatana na kũnenga ngwatanĩo ĩsu vinya wa kĩ-ũteti wa kwĩtya maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ. Ndambuki aneena kavindanĩ kala watongoesye kyathĩnĩ kya mboya sya kũmumaasya ũla wĩ MCA wa wadi ya Kalama Paul Nyanzi, kyathĩ kĩla kyatwaiwe ndũanĩ ya Kalalya ĩla yĩ Kalama kauntinĩ ya Masakũ, kyathĩ kĩla kyavikwa nĩ atongoi kauta evo ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Dan Mongela. Bishop wa ĩkanisa ya ABC, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwaumya wĩtano kwa atongoi onthe vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũtũmĩa mwavulĩ wa SEKEB kwa kũete ngwatanĩo na kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyeeyaka kĩũkwati na kũeka kwĩkwatya mbaĩ ila ingĩ maũndũnĩ onthe. Lakini we want our Kamba. Huu ndio wakati wetu wa kujikomboa. Ukiangalia kila community taifa hili, kama haitaweza kujikomboa, hawatakombolewa na yeyote mwingine. Na nilifikiria nikiketi hapa, na nikaona vile governors walianza, na mtuite sasa, mtuweke pamoja. And we include members of parliament, professionals, ili tuweze kujiuliza, South Eastern Kenya Economic Bloc ni nini? Kwa sababu tulianzisha kwa kusema, we produce, but we don't add value. Sisi kazi yetu ni kufanya kazi, alafu tunapeana nje yote. Hata banks hatuna yetu, na hatuna kitu. Na ndio nawaomba viongozi wetu, kupitia hilo lango, iko na forum ambayo inaweza kutusaidia na kusaidia eneo hili la Lower Eastern tuweze kuibuka vizuri na tuweze kuwahudumia watu wetu vema. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko, nĩwaelesya kana nĩmekwĩtha mayĩta kĩkalo kĩ mwanya kya ũneenanĩsya ũndũ atongoi onthe meũlika mwavulĩnĩ ũsu wa SEKEB na kũendeea na kũĩmĩa ngwatanĩo. Our chairman, who is the governor for Makueni, will get back to you because we have the law, we have put the bodies where we involve the senators, the governors and the members of parliament. That structure is there. And we are planning for a meeting, which we had already planned for when we met in the first SEKEB, the SEKEB meeting in, the second SEKEB meeting in Kitui. So our chairman, I cannot communicate on behalf of our chairman because we respect our positions. Malombe is the chairman now, he'll be able to communicate to you. Amũtavye mĩvango ĩla twĩ nayo nzeo, lakini twĩ na mĩvango mĩseo ĩũlũ wa Masakũ. Kwoou tũkwatane ithyonthe, we'll work together, na ĩndĩ, one message to everyone. Ti position nesa nĩ kenda opportunities syooka itwĩthĩe. Maneenea kyathĩnĩ kĩ mwanya kya kũmumaasya ũla waĩ MCA wa Kalama, mũtũtia Paul Nyanzi, kĩla kyatwaĩĩw'a Kalama kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kakalya, Kalama kauntinĩ ya Masakũ. Tũthi kwa mwaka, mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi yu enda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ĩsalũ DCI kũsemba mĩtũkĩ Mwingĩ na kũmekĩa mbĩnĩ matakĩtalĩ sivitalĩnĩ mũnene wa Mwingĩ Level 4, ala ũkũweta ta manatumie mũsyĩ ũmwe kĩlĩonĩ mbunge kyake masya mathayũ ma andũ atatũ. Mũliungi eweta ethĩĩtwe aimũkany'a ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makawa Malombe, kana aetete athũkũmi mate na ũĩkĩĩku mũseo na ũthũkũmi sivitalĩnĩ ũsu nĩwanangĩkĩte, na ĩndĩ Mwaka nũkũtũelesya. Mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩwaweta ndeto syake kana vena womboku wa ũtongoi kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa sekta ya ũiiti nĩsyambĩĩie kwĩanĩa kwĩ tene. Ene nthĩ yu nĩmambĩĩie nĩ kũtiwa nĩ thayũ kumana na ũiiti mũthũku sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4. Kĩveti kĩtawa Makasi Mwangangi nĩkĩnakwie kĩũsyaa na kĩnasyaa mavatha. Na kĩveti kĩno kĩasyaie kana kamwe wa katano. Na matakĩtalĩ malea ũmanya kana ve kana kangĩ. Na kwĩoo nĩyo kĩveti kĩnavinyĩĩwe. Na kyavinyĩĩwa, kyatwawa kĩkakũnwe visa, na vethĩwa ve kana kangĩ kanatiĩtwe vu. Na kyumĩte kũkũnwa visa kĩtũngĩtwe wodinĩ kyetwa. Na kana kala kyasyaie mbee wa katano nako ketwa. Na kyatwawa mochari. Na kyatwawa mochari, mũndũ wa mochari ahakikisha kana ve na kana katiĩtwe ĩvu kwa kĩveti kĩu. Na family yathi kũkũna ripoti polisi nũndũ wa kũaĩwa kĩveti kyoo na syana syoo ilĩ. Kwoou twĩ na thĩna wa sivitalĩ ya Mwingĩ, na kĩndũ kĩu nĩthĩĩtwe ngũkĩneenea, na andũ makwona Mũliungi ena ndũũka kana nũkũmena ngavana Malombe. The doctors walikuja wakafanya their technology, wakamtoa mtoto kwa tumbo akiwa amekufa tayari, na wakakataa kufanya uchunguzi waone kama kuna mtoto mwingine amebaki. Ile scan imesema kuna mtoto alibakia kwa tumbo. Akatuuliza alijifungua lini, tukamwambia alijifungua on Friday. Akatuambia na kutoka hiyo siku kwa nini hamkueleza kama kuna mtoto mwingine? Tukamwambia hatujui, saa hii ndio amefanyiwa scan. Mũliungi nthĩnĩ wa syumwa na myei kauta mĩvĩtu ethĩĩtwe aikũna ivĩnda kauta ũtongoi wa kaunti ĩsu kwa kũkomeesya metho maũndũnĩ ma ũiiti, mũno mũno Mwingĩ. Ũneenany'a ũla kũka kũvikĩĩa ũmũnthĩ ũendee kũete ndanĩu katĩkatĩ wake na ũtongoi wa kaunti. Ve viasara yĩendee Mwingĩ sivitalĩ. Yĩngĩ wathi kũsyaa, watwaa kĩveti kyaku kĩkasyae, no mpaka wandĩkĩwe ka list. Ũkathooe makasi, sindano, ũlii, gloves, ona suka. Kwoou nĩthĩĩtwe ngũneena syĩndũ ii kwa ĩvinda yasa. Na wonzu wa matakĩtalĩ ala tũnaetewe vu kwĩthĩa ti atakĩtalĩ maseo mena wonzu. Yu mũsyĩ wa mwene nthĩ ũũ wa Ngune, ũla waaisye mathayũ atatũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩnini, wenda aki, vala wakũlya mũvĩa wa ĩsalũ DCI ũkalĩĩla ũkunĩkĩli na kũsikata kotinĩ ndakĩtalĩ syonthe ila inaũngamĩie ĩseso yĩĩ. Na ngũkũlya selekalĩ kũvĩtĩa ovisinĩ wa DCI meke uchunguzi na matakĩtalĩ ala manausĩkaa na kĩndũ kĩno, na matakĩtalĩ ala mongamĩe sivitalĩ ya Mwingĩ masikatĩwe na maitwawa kotinĩ, nĩ kenda familia ya Makasi Mwangangi ĩkwate aki na ĩkwĩvwa andũ moo. Mũyumbe ũũ wa kĩsio kĩĩ kya Mwingĩ ya Katĩ kwa oyu enda ũtongoi mweũ wa sivitalĩ ya Mwingĩ Level 4 ũkũanw'e na sivitalĩ ĩĩ yĩinengwa matakĩtalĩ eũ ala mena mũĩkĩĩo wa ene nthĩ ũthũkũminĩ woo. Na ngũkũlya county government kwĩsĩla vala ve ngavana Malombe masisye sivitalĩ ya Mwingĩ mũno. Andũ ma Mwingi maikwenda matakĩtalĩ ala manaetie Mwingi matongoeswe nĩ Doctor Ellen Mũnyao. Doctor Ellen Mũnyao ena ĩkoani kotinĩ nũndũ wa kũaa kĩveti kĩũsyaa. Yu asyoka vu Mwingi ĩngĩ ndanamina mwei na kĩngĩ nĩkyakw'a. Kwoou nĩngũkũlya Doctor Malombe nĩ kenda asisye nĩ kenda Mwingi matakĩtalĩ masenzw'e, tũetewe matakĩtalĩ ala makwaminwa na andũ ma Mwingi na mena ũnjusi wa kũtosha wa kũũngamĩa sivitalĩ nesa na kũiita andũ nesa na kũsyaĩthya iveti sitũ nesa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũthi kwa Mũsaũ. Matukũ mavũthũ ĩtina wa kĩsese kya Mũtongoi TV kũmulĩka sukulu wa mũsingi wa Mũũsinĩ ũla wĩ Ndalanĩ Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ ũla wĩthĩĩtwe na myako mĩthũku. Yu sukulu ũũ nĩwatetheka kwa kwakĩwa ilasi itatũ nĩ MCA wa wadi ya Ndalanĩ Francis Kĩtaka. Asyai sukulunĩ ũũ mewete ta menzie mĩsingi ya ilasi ingĩ meteele andũ ma ngoo ya ũlau kũmakĩa ilasi vala yu mamenda silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kwĩtana sukulu ũũ maiweta kana myako nĩ mĩthũku mũno na nĩ mũisyo kwĩ amanyĩw'a kavindanĩ kaa twendete mbuanĩ. Mũsaũ Oselela. Sukulu wa Mũũsinĩ Primary na ũla wĩthĩĩtwe na myako mĩthũku, yuyu wĩ na sula mweũ ĩtina wa MCA wa kĩsio kĩĩ kya Ndalanĩ Francis Kĩtaka kũlikĩlĩĩla na kwaka ilasi itatũ sukulunĩ ũyũ, ũndũ ũla asyai na amanyĩw'a sukulunĩ ũyũ mekũtanĩa. Mbua yooka, mbua ĩngĩ yooka yatũvalũkĩlya ilasi itatũ, na syana sitũ syetha na thĩna, weethĩa vai vandũ tũtonya kwĩkala. Na tiendee, MCA witũ Francis Kĩtaka nũnatwĩw'ĩe tei na twĩ na shukurani mbingĩ mũno nũndũ wa kũtwĩka nesa. Wasisya nĩwona myako, sukulu witũ yu nĩwambĩĩie kwonany'a sura ya sukulu, nũndũ ithyĩ tũnatũaa twĩ nthĩ vyũ, ona vai sukulu ũngĩ area ya Yatta ũnavw'a ta witũ. Kwoou twĩ na shukurani kũla kwĩ Francis MCA, thank you very much. Ta mũsami wa ECD nthĩnĩ wa sukulu witũ wa Mũũsinĩ, mbee nĩngwĩw'a nĩ na kũtũnga mũvea nũndũ ve na ilasi sitũ siminĩtwe kwakwa nĩ MCA. Nĩtwavalũkĩlw'e nĩ ilasi, na mũndũ ũla twawie mbu, mũndũ ũla waĩ wa mbee kũtũtĩka mbu nĩ mheshimiwa witũ Francis Kĩtaka. Nĩ mũsyai wa sukulu ĩno, na nĩyookie yavalũka. Na ĩla yavalũkile nĩtauie mbu, twauĩa anene maitũ mbu, na mheshimiwa witũ Kĩtaka nĩwookie vaa na asisya sukulu yitũ, na atwakĩa ilasi itatũ. Na atwakĩa ilasi itatũ, nĩtwĩw'a mũyo mũno nĩwe, nũndũ nũtwĩkĩte nesa vyũ, nũtũkĩlĩtye sukulu ya Mũũsinĩ. Ũũ ũka ĩtina wa vilingi wa maũvoo kũmulĩka sukulu ũyũ, na ũla wĩthĩĩtwe na myako mĩthũku, na ĩla nĩ mũisyo kwĩ amanyĩw'a. Nĩ nthĩnĩ wa sukulu ũyũ wa Mũũsinĩ Primary, na vala asyai na ene ianda kĩvathũkany'o maendeea na kumya wĩtano kũla kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau, o vamwe na silikalĩ kwĩsĩla kĩnandũ kya CDF kya kĩlio mbunge kya Yatta kũlikĩlĩĩla na kwĩtana sukulu ũyũ kumana na myako mĩthũku ĩla yĩkũmbĩlĩte sukulu ũyũ. Kĩla kĩngĩ tũũkũlasya ta asyai ma Mũũsinĩ, CDF no twĩw'aa kũla kũngĩ nĩthũkũmaa, ĩndĩ Mũũsinĩ ndyaĩsa ũvika, na natiie tathwa nĩ mheshimiwa witũ, nĩenda ũmũlilikany'a MP Basil. Nĩtwamũtavisye, tamũkũnĩa simũ, tamwĩa nĩtũvalũkĩilwe nĩ sukulu, na atwatha kana nũkũka ũtwakĩa ilasi, ona ũmũnthĩ ndaaĩsa ũvika. Na nengĩ kũngĩ, nũndũ no twĩw'aa nesa kana CDF no ithũkũmaa, mheshimiwa, mbua ĩla twĩw'a yũkĩte nĩ El Nino, na tei na ilasi so far, ũtũlilikane, noililikana kana no watwathie ilasi kuma syavalũka, ũka ũtwakĩe. Na kwa asu Kũla syetha ve o mũnene ũngĩ ũtonya ũtwĩw'ĩa tei, akoka akatũtetheesya, nũndũ ĩtenzie mĩsingi ya ilasi ingĩ itatũ, na nĩtaaie mũndũ ũtwakĩa. Na ithyĩ twĩ na thĩna nũndũ kwĩ na nzaa, na tĩyĩ na atetheesya. Anene maitũ nĩmoke matũkwate kw'oko matũkĩlye syana sitũ syĩsomea itĩnĩ. Ithyĩ tũkũlya kana CDF nĩyũka ve ilasi twĩnzĩte mĩsingi ta asyai. Asyai makeyumya, tũkeka o maũndũ maseo, tũkenza mũsingi, na ũtonyi witũ ũkathelela vu. Kwoou tũkũlya kwa ndaĩa tekaĩ tũkwatwa kw'oko, tũkaina mbee. Twaisye ngalĩkonĩ ya syoo sya alimũ na kwĩ ona ũvalũku, nũndũ alimũ maitũ mekalĩtwe matiĩie i syana ii syoo, ĩkenda mo matonye kwĩthwa maisea, na ĩngĩ na atũi kũla makona ũtethyo, nũndũ ii syoo nasyo kwĩ ona ũvalũku. Kwoou CDF ĩtũkũlya kwa ndaĩa, yĩyumĩlye, ĩke meko maseo. Nũndũ nĩwe wĩthaa ũlianĩtye na maũndũ ma CDF, please, make effort ũke ũtũtethye, ũtũtetheesye, nũndũ yu wasisya nĩtwĩnzĩte mĩsingi ĩtatũ, twĩna ilasi itatũ vaa, twĩnzĩte mĩsingi nũndũ twĩna wendi, lakini ũtonyi tũi naw'o. Kwoou tũũkũlya we, o na ngavana, o na mĩradi yonthe ĩla ĩtonya kwĩthĩa ĩtonya ũtũtetheesya, nũndũ ithyĩ twĩna thĩna. Kũlingana na wasisya, ona syana sitũ no sienda support, ona teka ivakwatĩkana ũtethyo wa ũtetheesya maũndũ ma mĩkalĩle ya sukulu, ũke ũtũtetheesye nĩ kana twone, ndwenda ona kw'oko kwaku nthĩnĩ wa sukulu witũ. Ngĩlipotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Mũsinĩ Primary, Ndalanĩ Yatta, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ekali ma mũsyĩ wa Mwingĩ measya amwe katĩ wa mathĩna ala methĩĩtwe mayĩsĩla wĩ vo mũo wa kĩw'ũ ta makathela ĩla kaũntĩ ya Kitui ĩkatilanw'a na kũkwata kaũntĩ ilĩ ya Mwingĩ na ya Kitui. Ekali aa maneena kavindanĩ kala mũo wa kĩw'ũ wĩkathĩte mũno, vala ene nthĩ na atandĩthya ala matesaa kĩw'ũ meũlasimĩka kũtava kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Atya na ala angĩ ithimanĩ sya ene maitũla mũtĩ kambuni wa kĩw'ũ wa Kimawasco. Lina Mũsangi oselela. Ene nthĩ ma mũsyĩ wa Mwingĩ no maendee na kũtũla mũtĩ ũũngamĩi wa kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Kimawasco vamwe na ndongoi kĩsionĩ kĩĩ, kwa kĩla maũweta thĩna wa kĩw'ũ ta ũmavinyĩĩte kavaso. Na nĩkĩaa kwana kwakwa na kĩw'ũ, na oyu twĩnĩ na thĩna mwingĩ, kwanza nĩnĩkuĩte ndawa, nũndũ nĩnĩmikisie ndawa, nawa ndawa ngũmelya. Nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩnyw'a kĩĩ kya Kimwasco, ngũnyw'a kya ũsĩnĩ, ngũnyw'a kya ndovoi, kwoou mwĩĩ wakwa o naw'o nĩwĩthĩie na mathĩna, oyu nĩvu nĩkuĩte ndawa. Nĩasya Kimwasco nĩĩkĩlisw'e vinya nĩ mũndũ, nĩkwĩthĩa ethĩa ũũ nĩ mũndũ wĩ vaa Mamro, na nũkomanĩsye Mwingĩ kĩw'ũ, nao Kimwasco nĩ serikali, na nĩyemyonithye. Yu twĩtũmĩa ata kwa ngelekany'o? Aya. Ekali aa nĩmeũweta myaka ĩna vu ĩtina kĩw'ũ mũsyĩ ũũ wa Mwingĩ ta kĩtanaĩ na thĩna, na vala myaka ĩtatũ mĩthelu kĩw'ũ kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩimanyamasya mũno ekali aa. Kya Mwingĩ kĩtũsumbũĩte mũno. Kuma 2020 mpaka oyu 23, no kĩthĩwa na mathĩna, twĩsa ũkwata kĩw'ũ kya ũnywa, andũ amanyĩte kĩw'ũ kya ũnywa, nĩtũmanthaa kĩw'ũ kya fresh, no maĩ tũkũnĩa kĩw'ũ kĩkaũka. Ona ithyĩ ene, wananchi, itũkũlanĩlwa kĩw'ũ kĩthĩwa kĩkw'a mava. Na 2019, 18, na 17, nĩtwakwataa kĩw'ũ nesa. Ona ũkatũa vaa mpaka ona andũ angĩ methĩwa kuma vaa saa 5 sya ũtukũ. Kalĩma kau katũkatĩte andũ ma Ngatya tũkua kĩw'ũ na kũtwaa ala angĩ mosavulaya na mũndũ ngũkua mongo vaa ona kamii kaĩ na mathĩna vala tũkuma, nũtuma kĩĩmanĩ. Nĩtũthĩnĩka mũno nĩ kĩw'ũ. Matũchungulĩkĩe voo wa kĩw'ũ kya Talinda, tũkwate kĩw'ũ tũketha tũkwata. Oya mo tũchungulĩkĩa matũtavi, tũmanye ũndũ tũtonya kwĩka, tũamũe kũtavaa kĩw'ũ tia na kĩĩ kya mũnyũ. Kũliko kwatĩa kĩla kĩngĩ tũtokwata. Agnes Wambua nũkũelesya kambuni ũũ wa Kimwasco ta ũtumĩtwe amwe ma atandĩthya ala mekwatasya kũta kĩw'ũ matie wĩa kumana na thĩna ũũ. Kimwasco nĩtũvutie, na ĩndĩ tũvutie ithyĩ tũkĩsaa kĩw'ũ. Nĩkĩaa kwana kwakwa na kĩw'ũ. Nĩna myaka 65, na nĩkĩaa kwana kwakwa na kĩw'ũ. Yu vu mbikĩte suo twĩnewa nĩnũke nĩ Kimwasco. Nĩkwĩthĩa ĩkĩĩkala kanyamũ kakwĩtwa Kanyonde, nakwa ndimanyana nako. Ndiĩ simũ, ndavaa kĩw'ũ ngũkĩa kwana kwakwa, na ndiĩ na simũ, na ndiĩsĩ ũmĩtinanga, na ndiĩsĩ kwĩkĩa imbesa. Yu kĩla yetie Kanyonde ĩ, ti kũmbĩa nĩnũke. Mwasco, ndĩvinge, ĩnũke, tũthũkũmwe nĩ mũndũ. Nĩkwĩthĩa vaa Mamuro, twĩtũmĩa kĩw'ũ kya mũndũ, na nũkomanĩsye Mwingĩ kĩw'ũ, na nĩ mũndũ ũmwe, na serikali nĩyemiwe nĩ mũndũ dandũ. Yu twĩtũmĩa ata kwa ngelekany'o? Nyie kwona kwakwa nĩona ĩ Kimwasco ĩmwe na andũ mĩthũmũe. Ĩnenge andũ kĩw'ũ matonyangĩwe mboo. Tũnywe mboo, tũtamikisi kĩw'ũ. Yu twĩ ũnĩ ngaũka nĩkĩwe mĩtũngi 20 ya Kimwasco. Nĩthi nĩnywe. Mbinjo yũkĩle. Vala ĩkalaa. Yu thĩna wa Kimwasco nĩ kũtamĩthya andũ kĩw'ũ kũsamĩthya. Sua ĩla yũka ĩkanyuwa na andũ atatũ. Kĩw'ũ kĩthele. Nĩ mboya mũnyanya wa kĩw'ũ kya Kimwasco nĩkĩnywe. Nĩkunũkĩlye mwemba kũla syĩkalaa. Ona kavathalĩ nĩnywe kĩw'ũ kya ndovoi. Kururizo, nĩkũkata, ndomikisiwa. Nĩnywe kĩw'ũ kya tiara kata, ndomisikiwa. Itwĩmina kyumwa kĩĩ twetewe kĩw'ũ kya Kimwasco kya sua ũmwe. Nĩkĩwe kũmĩtũngi kũtano, ũngĩ ekĩwe kũtano. Twĩtũkũnywe, ũthele, nzyoke kĩw'ũ kya ndovoi. Nasyoke o vau. Ndina vinya wa kĩw'ũ kya kĩsũva. Ndina vinya ũyũ mantha kĩw'ũ kũla kĩ, kĩla kĩseo nĩ ũenie nyũmba. Nĩna kwana kũtano, nĩngũkea. Ndiavati kĩw'ũ kya kĩsũva. Yu ĩ, Kimwasco ndĩnũke. Kavindanĩ kaa ene nthĩ aa nĩmaweta ta meũtava kĩw'ũ kya kĩthima kya mwene, na vala angĩ matavaa kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Tia. Alex Mũsili nĩ mũtandĩthya sokonĩ ũũ, na ũla ũkũweta ene nthĩ maingĩ ta mena thĩna wa kĩw'ũ kwa kĩĩ ũkũlya ndongoi ĩkwatane na kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ, na ũla wĩthĩĩtwe ũkwĩkũmbĩla ene nthĩ kĩla ĩvinda ya thano. Nĩyĩthĩĩtwe yĩna thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ, nĩkwĩthĩa planning ĩla yeekiwe na kĩw'ũ kĩla kĩnenganawe nĩ Kimwasco nĩ kĩnini, nĩkwĩthĩa kyaplaniwe andũ me manini taoni ya Mwingĩ. Ĩndĩ andũ nĩmengĩvie na kĩw'ũ kĩyaongeleka, na kĩanangĩtwe pia nĩkwĩthĩa kĩw'ũ, Kĩmwasiko ndiũnengane kĩw'ũ kũu, vatiĩtwe only private water suppliers like Aqualex, na demand yĩ ĩũlũ vyũ, na tũũ meet the demand. Kũu andũ ma Mwingĩ nĩmosava mũno. Kũu nĩngũkũlasya vatonyeka, atongoi ma Mwingĩ masisye, ana ma Kĩtui masisye mũno thĩna wa kĩw'ũ Mwingĩ. O ta ũu, ekali aa nĩmeũweta kaunti ya Kitui ĩkavikĩa na kũtilanw'a na Mwingĩ kwĩthĩwa kaunti. Mathĩna aa amwe ta mavikĩĩa na kũthela. Nyie kĩla ndonya ũkũlya nĩ ta kaunti Mwingĩ. Nĩkwĩthĩa twatilanĩlw'a ta suo tũkekĩtwe kaunti, no nĩmanye vala ngũthi ũkũlya thĩna wakwa, na no nĩmanye ũw'o wakwa vala ngũthi ũwumya. Nĩkwĩthĩa ndilika ngalĩ nĩthi vandũ nĩ Mwingĩ, na nĩvo ngũthi ũkũlya thĩna wakwa, na ngũelesw'a nesa, na ngũtĩvo ndonya ũtetheka. Nyie nĩ na thĩna ta mũndũ. Nĩ na myaka ĩsu ndavaa kĩw'ũ na mũongo. Nĩwĩkakwa nĩnatee nũndũ wakwa na kwanye kũsoma kũsoma. Ũkwĩthĩa nĩtwatethya thĩna wa kĩw'ũ. Thĩna wa kĩw'ũ Mwingĩ nĩwethĩie saiti. Na andũ ma Mwingĩ methĩie kwĩyaka katika kĩw'ũ. Kũlasya ũkethĩa Mwingĩ no ĩtw'ĩke kaunti. Nĩvatonyeka kwĩthĩwa ve na more resources sitonya kũnengane thĩna wa kũmina thĩna wa kĩw'ũ Mwingĩ. Kũu. Kĩoo kya ene nthĩ ma mũsyĩ wa Mwingĩ nĩ kana serikali ĩvikie kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana nĩyatilany'a kaunti ĩĩ ya Kitui, na kenda andũ ma Mwingĩ mavikie kũkwata kaunti yoo vala mekũelesya kana mena mũĩkĩĩo kana mathĩna amwe katĩ wa thĩna wa kĩw'ũ mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ makavikĩa na kũthela. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi. Amũika mbee wa 500 nĩmeyumĩlya nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo kauntinĩ ya Masakũ ĩsesonĩ ya wosani wa makũlũtũ ma ita sya KDF ĩla yĩendee vaa Kenya. Amũika ma aka maikomanw'a kana mainakonw'a ĩsesonĩ yĩĩ, ũndũ ũla matiwa na makũlyo maingĩ maimyenda silikalĩ nene kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ĩla kwĩ na maseso ma mũthemba ta ũũ. Boniface nũkũtũelesya. Mũnene wa amũika ũmũnthĩ nĩmeyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso ya kwoswa ta makũlũtũ ma ita sya KDF ĩla yatwaiwe nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo. Amũika mavulanĩte imwana na eĩtu maoneka kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, namo kũkundĩka mũno kwĩthĩwa eĩtu kana aka matanavikĩa kwoswa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ yatwaiwe kĩwanzanĩ kya Kaiga Stadium. Nĩ ready kũka nini recruitment wosani wa ũmũnthĩ ũla wĩkĩkaa Kangundo. Twavika, lakini twewa eĩtu kana aka maikwoswa, na twaseng'a nũndũ wa kyaũ na twĩmanthaa wĩa. Kwoou ĩngĩ silikalĩ masisye. Aa maiweta ta mevikĩte kĩoko tene na kũlea kwĩanĩw'a nĩ kĩla kyatwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mamyenda silikalĩ ĩkĩe matambya ma kwĩanany'a wosani isionĩ syonthe sya Ũkamba na kũndũ kũla kũngĩ. Meweta kana nũndũ wa kũseng'ya yĩla mekwenda mawĩa na kũlea ũmakwata, angĩ moo maitete ta kwĩna mũo wa mawĩa na ĩtambya yĩĩ meyĩkwetye mũno kũmauna mathayũ moo. Nũkĩte vaa nũndũ wa wosani wa ũmũnthĩ, nũkĩte nĩvangĩte kĩla ũndũ. Alafu twewa aka ũmũnthĩ maikwoswa. Kĩla ndonya ũkũlya silikalĩ nĩtwonie nzĩa ingĩ tũmanya ũndũ tũkwata wĩa, nũndũ ketha ĩmatangasa wĩa na tũikwona aka mayoswa, matũtavye kĩla twĩkwĩka. Ũtũvikie kũvaa kwakya saa 12 tene mũno, twĩyũmbanĩtye, twĩ na kĩla kĩndũ, lakini twavika twewa mũndũ mũka ndoswa. Ovisa mũnene ũla ũũngamĩte ĩseso yĩĩ, Maximilian Lusite, aiweta kana amũika ala mooneka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ mbee wa 500, na aingĩ moo mavetwa kana kũvulwa ũtee nĩ kwĩthĩwa mate na mavalũa ala maĩlĩte kwĩthĩwa maendeka nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, na angĩ kumana na mathĩna ma mĩĩ yoo mailea kwĩanĩsya mawatho onthe ala mathĩĩwe ala mekwenda ũlika nthĩnĩ wa ĩseso kana wosani ũũ. Tulianza recruitment saa 2 asubuhi na tulikuwa na watu kama 500 hivi ambao walikuwa wamejitokelezea kwa recruitment. Wengi waliweza kuondolewa kwa sababu hawakukuwa na stakabadhi ambazo zinahitajika, original certificates za KCSE na KCPE pia na kitambulisho. Wengine wameweza kuondolewa kwa sababu ya sababu mbalimbali kama underweight na underheight na pia medical issues tofauti tofauti. Ovisa ũũ aweta eĩtu kana aka kũlea kwosa ti ũndũ walika kĩ mavĩtyo, Ĩndĩ nĩ kwĩanana na mĩtalatala yoo yonthe ĩla ĩvangĩthĩtw'e kenda mavikĩe kwĩanĩsya ũtalo wa andũ ala maĩlĩte kwĩthĩwa mayoswa kana makũlũtũ. Aiweta kana isionĩ imwe manavikie kwosa anake athei, na isionĩ ila ingĩ nĩmo mekwĩthĩwa mayumya aka kana eĩtu. Upande wa ladies kutochukuliwa kwa siku ya leo ni kwa sababu ambazo zinajulikana kwamba katika hii kazi yetu ya jeshi tunachukua ladies pande moja, pande ingine hatuchukui. Na ni kulingana na ile idadi ambayo inatakikana katika jeshi letu. Ĩseso yĩĩ yaĩkĩĩthya kana yethĩwa yĩ ya mũuo na umĩlu mwingĩ. Ala matanakwata myanya nĩmeanĩwa nĩ kĩla kyeethĩwa. Ningeweza kusema kwamba usajili wa Kangundo umeweza kukua peaceful, na wale ambao wameondolewa wamekubali kwamba wameondolewa kwa sababu ambazo zinajulikana. Tuko nao kadhaa ambao wamekuwa na issues za medical kama kutokuwa na meno ama kukuwa na cavities kwa meno. Wengine wako underweight na wengine pia wako na shida ya macho. Wameweza kuondolewa. Wĩkwatyo mũnene wa ene nthĩ, na mũno mũno amũika, wĩthĩawa wĩ kũlika mawĩanĩ onthe, na mũno mũno ala ma silikalĩ, ĩndĩ kĩĩ no kĩtonya kũete makũlyo me mwanya kana me kĩvathũkany'o kũkonya ala matanavikĩe na kwoswa, o na kwĩthĩwa onthe matavikĩe kũkwata myanya kũlika ĩsesonĩ kana wĩanĩ ũũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Boniface wa Mũtĩsya kuma ngalĩko sya Kangundo nĩmatwĩte kana nĩmatũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũma ũthyũmũonĩ tũkĩte. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, nĩwetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Kama biashara iko down na unahitaji ka top up, endeleza biz na Boost ya biashara, upate up to 400K ya kutumia instantly hata ukiwa na insufficient funds kwa till yako. Download na uinstall M-Pesa Business App. Bonyeza Transact alafu Boost ya biashara service. Kwa terms and conditions, utabonyeza Accept na uweke M-Pesa PIN yako. Sasa uko tayari kupokea pesa zako. Utaona Boost ya biashara limit yako. Hizo sasa ndizo pesa zako za kutumia. Bonyeza Transact kuzitumia. Na ni hivyo tu, M-Pesa Boost ya biashara iko hapa kuendeleza biashara yako. Endeleza biz na Boost ya biashara. Get up to 400,000 shillings to pay with your Lipa na M-Pesa business till, even when you have insufficient funds, and enjoy a 24-hour interest-free period. Download the M-Pesa business app or dial *234# to opt in, ufanye biz iwe non-stop. Nĩtwasyokethya amũika mũno ala maminĩte masukulu na mate na mawĩa nĩmathuthw'a kũendeea mũno kũnoa ũtũĩka maũndũnĩ ma mĩtandaonĩ nĩ kana kwĩthĩwa na ĩvuso ya kũthũkũma mawĩa kuma nthĩ sya nza kwĩsĩla mĩtandaonĩ ĩĩ na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Aineenea kĩtuonĩ kya silikalĩ kya kũnoa ũtũĩka maũndũnĩ ma mĩtandaonĩ kya Ajira Digital mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, mwalimũ mũnene Michael Kisingu nĩwathuthya amũika kũvĩndũka na ĩvinda na kũmantha ĩvuso ya kwĩyũkĩlya ũkwatinĩ kwĩsĩla mawĩa ma mĩtandaonĩ, vala silikalĩ ĩendee kwĩkĩa kĩthito kwaĩlya kĩĩ kwa kwambĩĩsya ituo ta ii sya kũsomethya ũtũĩka mĩtandaonĩ. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Ena nĩwaweta na kwĩtha amwe ma mawĩa ma mĩtandaonĩ ma matukũ aa kwĩtha mavĩndũkĩte kwĩtha me machati, ta vena mawĩa maingĩ maw'o ala matonya kũmokĩlĩlya ũkwati. Kũũ mĩtandaonĩ kwĩ mawĩa maingĩ, mawĩa ma w'o, na mawĩa ona mũndũ kosi ĩla weekie. Ũndũ mũndũ ũtonya ũthũkũma ovisinĩ, no ũthũkũme mũtandaonĩ na ũkakwata wĩa. Kwanza, ũkakwata mbesa mbingĩ mbee wa ila syĩvawa kũũ Kenya, nũndũ mawĩa ma mĩtandaonĩ maingĩ nĩ ma nthĩ sya nza, na nthĩ sya nza nĩtĩsĩ ithyonthe nĩmethaa na mĩsaala mĩseo. Kwoou, senta ĩno nĩtũkaa tĩkavundĩsya amũika, tĩkamasomethya, na nĩ mana, vai kĩndũ maĩvaw'a. Kombyũta syĩvo syĩvĩtwe nĩ silikalĩ, indaneti yĩvo nzeo yĩvĩtwe silikalĩ. Kwoou amũika vai kĩndũ maĩvaa, no mo kwĩyĩete, tĩkamasomethya, na tĩimony'a kũla mawĩa makwatĩkanaa makambĩĩa kũthũkũma. Vaithĩthya amũika aa mũno ala mate na mawĩa kwĩyumĩlya kwa wingĩ ituonĩ sya kũvundĩsya ũtũĩka wa mĩtandaonĩ ila silikalĩ ĩkĩte isionĩ kĩvathũkany'o na yĩendee kũsyĩkĩa nĩ kana kũmasomethya, nĩ kana matonye kũtetheka na ũtũĩka na ũngĩ ĩvuso ya kũkwata mawĩa aa ma kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Amũika moke masome, ti kĩkwasya mawĩa maikw'o. Mawĩa maikw'o, no nĩkwĩtha nzĩa sya kũmantha mawĩa nĩsyendetwe ivĩndũkĩte. O ũndũ ĩvinda ĩvĩndũkĩte, o namo mawĩa nĩmavĩndũkĩte, na nzĩa sya kũmantha wĩa nasyo nĩsyaĩlĩte kũvĩndũka. Ti kĩla saa tĩkaendaa ovisinĩ kũmantha wĩa. Saa ingĩ mawĩa me kũu mĩtandaonĩ, na nĩ maingĩ na nĩ maseo, nĩmaĩvaa nesa. Kũu nĩthuthya amũika moke tĩsome, na tĩitonya kũthũkũma na tĩitũmĩa kĩtuo kĩĩ nesa, nĩ kana mbesa ila silikalĩ yeekĩie vaa itonye kwĩtha iitũmĩka nesa. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakathĩĩe ĩlembeta ya Africa kana nĩyo ĩna ũnĩ wa nthĩ, nũndũ yĩna ũtonyi wa kwĩthĩwa na mwanya wa mathayũ kĩvathũkany'o ma syĩndũ kĩvathũkany'o yĩvo mĩtĩ na nyamũ kana biodiversity. Mũsumbĩ Ruto easya kana nthĩ ya Kenya nĩyonanĩtye kana maũsũngĩo ma ĩlembeta ya Africa nĩ maũsũngĩo ma nthĩ syonthe. Africa, rise, rise. Decarbonize the global economy. Omar. Tumpigie makofi jameni. As a result of our collective action, there can no longer be any doubt in any part of the world that Africa, humankind's cradle, is also its destiny. Our potential, made up of incomparable, young, resilient, and motivated human capital, natural resource wealth, and green energy potential, is going to define the future of global opportunity for unprecedented prosperity and a new paradigm of industrialization that respects the environment and supports our planet's capacity to sustain biodiversity. We have successfully demonstrated that African solutions are not just appropriate for Africa's problems, they are necessary for global well-being. Our Agenda 2063 is an agenda for the benefit of all humankind, and the Africa we want aligns with the planet we need. The cradle of humankind is also its destiny, and Africa is the future, I dare say, of the world. Permit me, Excellencies, to express how profound and proud I am of the quality and scale of what we have been able to accomplish in this inaugural Africa Climate Summit. The boldness, vision, diversity, and thoroughness of the contributions made here in terms of debate, exhibitions, collaborations, and other activities have been deeply encouraging and also inspiring. Your participation in the summit has further demonstrated your individual as well as our collective dedication to represent our peoples and champion their most important aspirations in every critical forum, regionally, continentally, and globally. Mũtai wa maũndũ ma aka ovisinĩ wa Mũsumbĩ Harriet Chigai easya kana ũvĩndũku wa nzeve nũkũnĩte mũno aka eĩtu na ala me na mamutha me mwanya. Kĩtuminĩ kĩĩ, Chigai easya kana makundi aa nĩmaĩlĩte kũkonw'a mũno maũndũnĩ makonetye ũalyũku wa nzeve. We have revealed the unique impact of climate change for women, girls, and women who live with disability, as well as their contributions to climate change mitigation, adaptation, and resilience. We must be determined to lead our march into the future where women and girls form the statistics of global measures to combat climate change. Mine is to remind us that gender data can help to advance climate justice and accelerate gender equality. Yet high-quality gender data related to environment and climate change is largely very scanty. With greater vigor and focus, there is need to underscore the essence of gender data to inform climate change solutions whose pillars have gender lens at heart. Climate change and sexual reproductive health. Kambuni wa nthĩ sya nza wa kwosany'a maũvoo wa Worldcoin wĩna kana ũla ũthũkũmi waw'o kwa oyu ũkũnĩtwe mũongo vaa Kenya nĩwathingĩlĩĩla ĩseso yoo ya wosani ĩla ĩnatwaiwe yĩineena ũthũo o na ũmwe mathayũnĩ ma ene nthĩ na kana nĩyaĩlĩte kwĩtĩkĩlw'a nĩ silikalĩ kũendeea na wĩa woo vaa Kenya. Anene ma kambuni ũũ mavikĩte mbee wa nzama yĩ mwanya ya mbunge ĩla yĩendee kũkunĩkĩla ũthũkũmi na ũsũvĩĩku wa ene nthĩ ĩsesonĩ yĩĩ ya Worldcoin nĩyeethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya umo wa viasala woo vaa Kenya na itumi kauta ila inatumie moka kũũ Kenya kwosany'a maũvoo ma ene nthĩ. O na wĩ o vo, nĩmetetea kana wendi woo kũtwaĩsya ĩseso yĩĩ Kenya nĩ nzeve nzeo ya maũndũ ma ũtũĩka wa matukũ aa, maiweta kana ta yo nthĩ ĩla ĩtongoetye ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua maũndũnĩ ma waĩlu wa ũtũĩka wa matukũ aa. For all of us to verify to each other that we are actually human beings and we are not neural networks. And what that practically means is I might go to Twitter, I might scan a QR code and log myself in with World ID and just verify I'm an actual human being. So humanness in the age of AI is one of the core factors and one of the core motivations of WorldCoin. As AI becomes increasingly more powerful, we will need to verify ourselves online, and World ID is a privacy-preserving way to do so. We also partner closely with the regulatory bodies, engaging directly with the Office of Data Protection Commissioner for the past 18 months to ensure that our technology and processes meet Kenya's high standards for data protection. Just like Facebook, just like Uber, available, but not doing business in Kenya, we are the same. You went ahead and sought registration with the Data Protection Authority. So what transactions are you doing here? Because the others are just agents of Tools of Humanity. So what is Tools of Humanity doing in the Republic of Kenya? Why are you taking advantage of Kenyans? Why are you taking advantage of Kenyans? Why are you taking advantage of our students? And what is your real agenda? We are here listening to Mr. Alex telling us that Minista wa ũtandĩthya na viasala nini silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Rose Mutuku, nĩwavithũa kana mũvĩa wa ũtandĩthya nĩũendee kwaka soko nene ĩla ĩkwĩthĩwa na makambuni kĩvathũkany'o nthĩnĩ wayo kĩsionĩ kya Kanyonyo, Kitui Rural. Soko ũsu, ũla ũvatisĩtwe County Aggregation and Industrial Park, wĩna kĩeleelo kya kũalyũla maũndũ ma ũtandĩthya Kitui na kwambĩĩsya makambuni kĩvathũkany'o vala amũika na mũno ala matonya kũtwaĩsya ũtandĩthya makũlw'a kũseũvya ikundi nĩ kana kũtetheka na tũmasini kuma kwĩ silikalĩ ya Kitui na kwambĩĩsya viasala nthĩnĩ wa soko ũsu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Minista wa ũtandĩthya silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Rose Mutuku, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyendeesye na kwaka soko mũnene wa ũtandĩthya kĩsionĩ kya Kanyonyo kĩla kĩ Kitui Rural, vala Rose waweta kana soko ũũ wĩthwa na makambuni nthĩnĩ waw'o ma kũtetheesya ene nthĩ kũkwata mawĩa. Ayenda ene nthĩ kũlika ikundinĩ sya cooperatives no kana soko ũũ wathela, mathooewe masini nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kũlika maũndũnĩ ma ũtandĩthya. An industrial park at Kanyonyo, ĩla tũkũmĩta County Aggregation and Industrial Park. Na already oyu nĩendee, na twĩkwatya mwisho wa mwaka ũno ĩthĩe ĩminie kwakwa. Nĩtũũsisya andũ maitũ, andũ ma mũika, ala meilye nthĩ mana, nĩmayandĩkĩthye into cooperatives. Na twĩsisya mayandĩkĩthye into cooperatives ila itonya kwĩka ũtandĩthya. Kitui kĩthĩĩte kĩyũa mĩkate kuma kaunti ila ingĩ. Wĩthĩa vaa Kitui twĩ na kaunti, twĩ na machine ya ũseũvya mĩkate. Kwoou nĩtũkwĩthĩa tũkĩka machine vau katika County Industrial Park. Twĩtũmĩa model ta ĩla ĩtũmĩwa nĩ KIRDI, Kenya Industrial Research and Development Institute. Wĩthĩe no ũke vu ũkabeki mũkate waku, ũkatwaa sokonĩ, ũngĩ akoka akeka the same, atwaa sokonĩ. Mwĩkĩwe machine nĩ serikali, na mwĩkĩte maũvundĩsyo ma mĩthemba. Rose nĩwaweta masoko aya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩkwaka na ala mavatisĩtwe ta County Aggregation and Industrial Park methwa na cold rooms kana tũlumu twĩ na mbalavu ila ikatonyethesya atandĩthya kwia malĩ yoo kwa ilungu ĩasa, o tondũ ũkũelesya. Ta Kisasi Market, nĩtũkĩte kwaka soko ĩna mpaka cold room, vala mũtonya kwĩkĩa kyaũ, mũtonya kwĩkĩa syĩndũ syaku syĩkathũke. Maembe maitũ maoyaa mĩtĩnĩ. Ũkĩthĩa ona angĩ nĩmatw'ĩka mekwenda ũvanda maembe, wakati ũsu makoawa na methũka, ala andũ mowaa moka makatũĩa naĩ. So nĩtũkwĩthĩa twĩsomethya andũ na twakĩte cold rooms isu, na nĩtũkwaka katika kĩla sub county, ona o myaka yendee. Mũyuma maembe mũtĩnĩ me maviku, lakini mate meu. Na maĩkwa katika cold room ĩla ĩtonya ũkua maembe asu ona mwaka mova, movu matenamba kwĩw'a. Ĩvinda ĩla ũkwenda ũtwaa soko, nĩwe ũvanga wenda ũta ĩembe, kana wenda ũta juice, kana wenda kwĩka ĩembe ĩsu kwa mũthemba wĩva, ĩla ĩtawa value addition. So, nethĩa wenda ũta ĩembe yo fruit, wĩtwaa katika room ĩla ya kwĩw'ĩthya, kana ripening room. Ũĩthye ĩembe yaku mwei ũla ũkwenda. Mũtuku nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩendeesye kĩĩ, yĩthĩwa ĩmanthĩa atandĩthya masoko nza vamwe na kũkusya investors Kitui kũkĩlya ũtandĩthya wa ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui. Kĩla kĩngĩ tũkwĩthĩa tũkĩka nĩ kũmantha masoko ma mĩthemba. Na tũisyoka ĩngĩ twĩte investors in Kitui. Vu Kanyonyo Industrial Park, tũka twĩkie, wĩthĩe kĩla mũndũ wĩ Kitui nĩ kũthi vu na kũkomboa vandũ tũseũvye industrial area yitũ Kitui. Ĩtonya kũandĩka syana sitũ, ĩtonya kwĩka maũndũ manene Kitui, nĩ kana Kitui twambie industries. Kwoou nĩngũthuthya syana sya mũika, iveti, atumĩa, na investors ala maitũ me Kitui, me outside Kitui, moke Kitui tũneene about investing in Kitui, nĩ kana Kitui tũkyũkĩlye na kĩthi na mbee. Ndĩlivoti Vilingwe Movo, Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda aũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Twĩkomana ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa Ngai.